Tikulandireni kundomvera pano ndi pa Nyasa Voice Box. Timakhala pano ndi Amalawi osiyanasiyana, maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabweranso ndi a Isaiah Sungani Moyo. Iwo apadakali pano akusapota chipani cha United Democratic Front, UDF. Ndi akuti ayi, akuluakulu ena chipani cha DPP anawapeza kuti ayi, asiye kulankhula zabwino zokometsera chipani cha UDF. Ndiye akufuna kuyankha kuti ayi, iwowo sasiya kulankhulira chipani cha UDF, choti mukuona kwawo, kupatula chipani cha MCP, chipani cha UDF ndi zipani zokhazo zimene zili ndi masomphenya otukula dziko lino kupita patsogolo. Chipani cha DPP akuti ayi, chilibetu masomphenya aliwonse oti chingathe kupititsa dziko lino patsogolo. Lene khale limodzi kuti voti Isaiah Sungani Moyo akuti bwanji pa nkhani imeneyi lero pa Nyasa Voice Box. Okondeka Malawi, ndifuna mundimvetsere mwachidwi. Uthenga uno kupita ku chipani cha DPP. A DPP, mwandipeza ena ndi ena amene mukuti ndisiye kumayankhula za UDF koma ndiyankhule kwambiri za ripoti la ndege limene ladza ndi Commission of Inquiry. Nditero kuti ineyo ngati Isaiah Manosungani Moyo, nzeru zanga siziganiza monga mmene inu mukuganizira. Sindimataya nthawi pa zinthu zimene sizingatipindulire konse, ayi. Ndikuwuzeni kuti chipani cha Malawi Congress Party si mdani wanga, ndipo chipani chimenechi sichidzakhala mdani wanga mpaka nakalekale, pachifukwa ndi chipani chimene chidatulutsa Amalawi mu ukapolo wa m'manja mwa azungu umene azungu ankatilamulira. Chifukwa chimenechi, chipani cha Malawi Congress Party ndi mayi wathu wa dziko lonse la Malawi, kuphatikizapo ine. Ndiye pali chipani cha namba 2 chimene ndikunena kuti ndi chipani cha UDF. Chimenecho chinatichotsa mayi wathu uja akutipangira nkhanza. Ndifuna ndikuwuzeni mawu yawo. Alipo makolo ena amachitira nkhanza ana awo omwe. Ndi zomwenso chipani cha Malawi Congress Party chinkachita nthawi imeneyo, chinkapangira nkhanza ana ake omwe. Ndiye amayenera kuti abwere wina, kaya mu banja lomwelo, chifukwa tu UDF ikuchoka ku chipani cha Malawi Congress Party. UDF ikuchoka ku chipani cha Malawi Congress Party. Tikunena kuti Dr Bakili Muluzi adali Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party, mlembi wamkulu, kusonyeza kuti adachokera ku chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo UDF idapangidwa formed ndi anthu ochoka ku chipani cha Malawi Congress Party amene sadagwirizane ndi zimene mu nthawi imeneyo zinkachitika. Ndikamaloza za mbuyo, mudziwe kuti ndikumfuna kuti Amalawi tidzitha kuyendera limodzi. Panopa sindinganene kuti chipani cha Malawi Congress Party chapano chili monga mmene chinalili chakale, ayi. Kuchoka ku chipani cha Malawi Congress Party, ine sinadane ndi chipani cha Malawi Congress Party. Chimene ndadana nacho kwambiri ndi utsogoleri, utsogoleri omva zawo zokha, utsogoleri umene ukuoneka kuti sungapindulire dziko la Malawi, ayi. Ndifake ndayang'ana kuti kodi kumene ndikhoza kupita ndikuti? Ndikhoza kupita ku UDF. Ndiye ndapita ku UDF, chipani cha namba 2 chimene chinali ndi masomphenya owachotsa Amalawi mumanja mwa mayi wathu, chipani chimene ndikunoti ndi mayi wathu, chipani chimenecho cha Malawi Congress Party amatipangira nkhanza. Kotero zipani ziwiri zimenezi ndi zimene zili ndi masomphenya a dziko lino la Malawi. Sindingapange support zipani zimene zinangobwera from nowhere, ayi. Zipani zimene zinangobwera from nowhere, sindingapange support zipani zimenezo, ayi. Sindingapange support chipani cha DPP, chipani choyambira panjira chimene Amalawi sichidabwere nkutiuza kuti Amalawi tikubwera pa zifukwa izi, tifuna tidzapange izi, ndipo tikuchotsani apa pa zifukwa zakuzakuti, ayi, ayi. Chifukwa vision yake ya chipani cha DPP mpaka lero ine sindimayidziwa. Vision yeniyeni, masomphenya enieni a chipani cha DPP ine sindichidziwa, koma vision ya chipani cha Malawi Congress Party ndimachidziwa. Ndichifukwa ali ndi slogan yawo ija amati kwacha. Awa a UDF ali ndi slogan yawo ija amati zasintha. Mukakatenga kwacha ndi zasintha, ndi mawu awiri akulu kwambiri. It's philosophy. Philosophy ya Chair inali zasintha. Chimasinthacho ndi chani? Mukhala mfulu, mukhala mfulu, mudzionera ma television, mukhala ndi mafoni. Zinthu zambiri zimene analonjeza zinachitika. DPP inapanga chani koposera kuba ndalama, kuononga chuma cha dziko, kusakaza, kenaka kumatigawanitsa ife Amalawi kuti tidzidana, tidzimenyana? Akuti panopa tidziwotchana, akutero a DPP, tidziwotchana. Mudziwe mawu awo. Chipani cha Malawi Congress Party ndi chipani cha UDF, mdani wawo ndi DPP. Ndiye ngati chipani cha Malawi Congress Party ndi UDF mdani wawo ndi DPP, ineyo sindingapange ubwenzi kapena kukalankhula zolakwika za chipani cha Malawi Congress Party kapena UDF ndi cholinga kuti DPP ikakome, chifukwanso DPP yo ndi mdani wanga wa ine. Kotero kuti ineyo ngati munthu wozindikirirako ndidagawa zigawo ziwiri zipani zimene zili mu dziko lino la Malawi. Ma alliance awo akamapanga, akayang'anire zimene zipanizo zikukhumba. Chipani cha Malawi Congress Party ndi UDF zikhoza kukhala mbali imodzi, chipaninso cha PP chikhoza kukhala mbali imodzi. Chifukwa chiyani ndikulankhula zimenezi? Chipani cha Malawi Congress Party ndi chipani cha UDF komanso PP, mdani wawo ndi DPP. Then zipani zimenezi sizingakanukane ayi, zikuyenera kukhala mbali imodzi. Zipani zimene zikupanga support ideology ya DPP, kaya amaona kuti iwo ali limodzi, zimene zikuyenera kukhala mbali imodzi. Pa zisankho zikubwerazi, muyembekezere kunena kuti tili ndi magulu awiri okha: zipani zimene zili mbali ya DPP ndi zipani zimene zili mbali yodana ndi DPP. Zipani zimene zikudana ndi DPP zingathe kupanga ubale. Ndiye palibe zifukwa zoti ine ndikanyoze Malawi Congress Party imene mdani wake ndi DPP, ndikanyoze UDF imene mdani wake ndi DPP, ndikanyoze PP imene udani wake ndi DPP. No, a DPP muli nokha mwina mtimagulu tina ta zipani ting'onoting'ono, koma zipani zinazi zizi muzisiye, zimenezi ndi adani anu. Ndiye ine ngati Isaiah Manuel Sungani Moyo, mundisiye pano ndikuyankhulira chipani cha UDF. Ndinayankhulira chipani cha Malawi Congress Party kwa zaka zochuluka, koma pano ndikuyankhulira chipani cha UDF kwawunikira Amalawi. Khumbo langa lakuti Amalawi amene adapita ku chipani cha DPP achokeko, abwerere ku chipani cha UDF, azindikire kuti chipani cha UDF chinali bwino zedi kuposa chimene chipani cha DPP. Chipani cha DPP chatipangira chani? Tsankho, kupsepsezera ndewu, kupha anthu ngati mmene chimapangira muja. Ndiye musamangirire udani, musadzale udani. Ine ku chipani cha Malawi Congress Party, akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party, ngakhale anthu ambiri amandikonda chifukwa chipanicho ambiri ndi anthu a mtundu wanga wachichewa, kotero kuti anthu amenewo sangandide ine ayi. Ayi, ndikuuzeni chilungamo, sangandide ineyo. Aa, izi zindikunenazi ndi zoona kuti achewa sangandide ine. Ndine mmodzi mwa ana awo okondeka kwambiri. Palibe amene wayankhulako mawu. Akuluakulu onse, palibe amene wayankhulako mawu. Even akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party, palibe amene walankhulako mawu. Aa, angondiyang'ana, aona, aona kuti a Isaiah Sungani Moyo wapanga shift, wapita uku. Sangandilalatire, akudziwa ndine mwana wawo. Sangandilalatire, akudziwa ndine mwana wawo, eh? Ah, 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 ah. Tiyeni tipangeni support chipani cha UDF kuti chipani chija chidzukenso, chikhale ndi moyo wina watsopano. Ine ndikuyankhula motero. Amene muli ku DPP, mukamamva ma audio angawa, zindikirani, ubongo wanu utsakuke, maso anu atsakuke, nzeru zanu zitsakuke, mudziwe kuti ine ndikukuwuzani choona. Chipani cha DPP si chipani chimene ife tikhoza kuchipanga support kuti chikhozanso kubwereranso mu dziko la Malawi nkukalamuliranso ndi kundifa anthu abodza, chifukwa ndi chipani chimene chilibe masomphenya. Ndifaka kakuwuzani kuti kagendani anthu, kaphani anthu, kautchani anthu. Zimene wangakuwuzeni ndi zimenezonso basi, ndi amene simasomphenya ayi. Sitikufuna zimenezo, sitikufuna nkhondo ku Malawi, tikufuna chitukuko. Amalawi akuvutika, Amalawi akufa ndi njala, Amalawi amavutika mu zinthu zambirimbiri. Tifuna tikonze dziko ndi chipani cha UDF. Ngati chipani cha UDF chingalephere, chipani cha Malawi Congress Party, zipani ziwiri zake zomwezi basi zimene tingazimangirire. Ndikukhulupirira kuti mwamva zimene ndayankhulazi. Musandiyike kuti malingaliro anga akhale pa anthu akufa. Aa, tikamati chitukuko, tikamati tikufuna tisinthe miyoyo ya Malawi, timayankhula za anthu amene ali moyo. Akufa anafa, palibe chimene chikhoza kusintha. Tikhoza kumangirira maudani, ziwawa ndi zina zotero, sangadzuke, sangapangenso chitukuko china chilichonse mu dziko lino la Malawi. Tidzapanga chitukuko ndife amene tili moyo. Ndifake uthenga wanga umapita kwa anthu amoyo. Ndifake mudzaona kuti uthenga wanga ndikulankhula za Dr. Bakili Muluzi chifukwa ali ndi moyo. Zikomo kwambiri.